West Karbing long arlo kedo Puta Karbi Baptist Association a hin pen kedam tang thang thang ni phai pho bhomkuror ni ingdeng pharoi sirapli Borthol Baptist Monduli along paman ponsi mesen pen pajut po bangso ingdeng pharoi sirapli PKBA Ameipi pininga bangke Borthoi pi Baptist Monduli along si paman ponlo bangso Ameipi kedam tang thang thang ni phai ke thom khli la pen pho ni thoma pharman ke paman pon along PKBA angkang ke doana Monduli atum chetong dun si arnama phan kero kar chu asai padupo God now command all men everywhere to repent. Akamang deng pi great proxy ang deng so thom ke balong pen atipi kirip pon along NKBA Kongchun bang NKBA Reverend Kamson Rongphar PKBA Reverend Samuel Tiso PKBA Mission Secretary Reverend John Timong PKBA Executive Secretary Rup Singh De PKBA Associate Executive Secretary Abu Pro Tumpensi Arnamalam Than Parjupo Me Esek Aliralon ki pidunchi phanpura risonim so tumpen lun pen arnama phan kirokar chulapen lun cheto kilun hahi alun kilun pen si bangso mailong angtong pathidun Dongkamukam ben bikibe Karbiang long life